bertanya kepada Imam Umar, apakah engkau tahu kenapa Allah Ta'ala menciptakanmu wahai Umar? Qala alimni. Dikatakan oleh beliau, maka ajarilah aku, kata Habib Umar. Khalaqaka likay takuna khalifatan an Rasulillah. Dikatakan oleh guru beliau bahwasanya engkau diciptakan untuk menjadi khalifah, penerus daripada Rasulullah. Wa amarahu an yad'u ila Allah. Dan beliau diperintahkan untuk mengajak orang-orang kepada Allah. Wa kullu baldatin tuhsinu dhiyafatahu la yanzilu fiha. Dan dikatakan, diberikan wasiat kepada Imam Umar bahwasanya setiap kampung negeri yang di situ engkau turun dan engkau diberikan kedermawanan, kebaikan oleh kaum tersebut, maka jangan turun, jangan berhenti di tempat tersebut. Akan tetapi kalau ada kota negeri yang membencimu dan mengguguk, maka engkau turun di situ berdakwah. Maka beliau pun terhenti dan berdakwah di kota Huraidah. Sampai Huraidah terkenal karena Umar bin Abdurrahman. Al-Imam Abdullah bin Ali al-Haddad juga diganggu, bahkan dimusuhi beliau, bahkan sampai dilempari, sampai orang-orang lari ke rumah beliau, sampai dikeluarkan dari kota Tarim sampai ke Hawi, sampai beliau tinggal di kota Hawi tersebut, pesisir kota Tarim, sampai di tahun 1099. Beliau itu, keadaan beliau pada saat disakiti selalu tersenyum setiap beliau terluka. Bahkan beliau itu mencari kelezatan di dalam beliau diganggu dan diganggu. Bahkan beliau itu betul-betul tunduk kepada siapa? Kepada pemimpin daripada kaki-kaki tersebut. Dikatakan oleh Imam Abdullah al-Haddad, adamna amrana hadha ala sidqir raja' fillah ta'ala. Beliau katakan, sesungguhnya saya berjalan ini di dalam dakwah saya, di dalam bidang saya ini, sekarang ini saya ini semua adalah mencari keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Wa razaqani Allah ta'ala 'adlan la ahtaju fihi la 'adl 'adil. Dan dikatakan, saya enggak membutuhkan, Allah Ta'ala memberikan rezeki kepada saya akal yang tidak membutuhi akal orang lain. Dan Allah Ta'ala berikan kepada saya ilmu yang saya tidak membutuhkan ilmu dari tempat manapun lagi. Dan tidaklah suatu sunnah tentang Rasulullah yang Rasulullah lakukan, melainkan saya telah melaksanakan sunnah tersebut. Dan beliau katakan, pertama saya menuntut ilmu saya ini dalam keadaan yaitu adalah dengan tidak menghukumi suatu hukum kecuali dari Allah Subhanahu wa taala. Dan kita tidak menghukumi suatu perihal kecuali memang yang orang tersebut lantas pantas untuk menerima hukum tersebut. Bahkan kita tidak memberikan daripada fatwa kecuali kepada mereka yang betul-betul pantas mendapatkan fatwa tersebut. Maka beliau pun menjadi sosok daripada orang-orang yang mulia. Itu dikatakan oleh guru beliau Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas bahwasanya murid saya Abdullah bin Ali Al-Haddad, beliau itu seperti satu umat dengan sendiri. Dikatakan oleh Al-Habib Umar Al-Hinduan bahwasanya beliau ini sampai ke derajat orang-orang yaitu adalah mujtahid mutlak sebagaimana para imam terdahulu. Imam Ahmad bin Zain qad balagha al-ijtihad al-mutlaq fi ulum al-Islam wal iman wal ihsan. Sampai-sampai dikatakan oleh murid beliau Al-Habib Ahmad bin Zain Al-Habsyi bahwasanya beliau telah mencapai ilmu mutlak di atas daripada tentang iman, Islam dan juga ihsan. Beliau paling tinggi di dalam rutbah dan derajat tersebut. Bal yaqul Sayyidina Ahmad bin Nasir bin Syekh Abu Bakar bin Salim, dikatakan oleh Imam Ahmad bin Nasir bin Syekh Abu Bakar bin Salim, Abdullah Al-Haddad, bahwasanya Al-Habib Abdullah Al-Haddad himmatun alawiyyah, beliau itu mempunyai himmah, semangat yang sangat tinggi, wa halun dhaib, dan beliau mempunyai keadaan yang sungguh indah. wa madanin ka Abi Yazid al-Bustami, Dan magam beliau itu derajat beliau seperti Al-Imam Abu Yazid Al-Bustami. عندما ترجم له صاحب المشرع
Dan pada saat diterjemahkan oleh Sahibul Masra tentang beliau, وكان يعامل من عاداه وجفاه. dikatakan bahwasanya beliau itu bermuamalah bukan hanya dengan orang yang dicintai, akan tetapi juga dengan orang-orang yang memusuhi dan memboikot beliau. بحسن وفاء Dengan sebaik-baiknya bermuamalah dengan mereka. ومودة وصفاء. Dan dengan keindahan, kecintaan dan kebersihan hati bersama mereka.